Na, na, naile bari, bari. Subrat, atu bicha. Dure te nile da awaz cholo mone. Na, na, video, age video lon na phone. Media rono ringa nangkha kisa sagra di. Tamo bahai gotona? Chini chwrai rok to chwrai borok kha siya, omo hai nesa lomwi thangkha, nesa chawi nai siya, buino swrwngwi nai. Borok tak phano boyos kuno se kapar yok omo hai nesa chanan rok buini jwngjal kwphai borok nesa chawi. Chwng khanakha o jaga o kaisa Edison Foundation hinwi khulukjak tongo. Oro thangkha hinkhe rehabilitation center chini chwrai rok hamnai hinwi nai, bui hamwi phaio hinwi nai. Khe chwng abono hamnani muchugwi chini chwrai no 6 mas ni bagwi rikha o jaga o. Mas mas o 7500 taka khe rang rwjaknai. Tei borok no sori check up khaina bagwi 4000 taka khai chwng rwo. A 4500 taka check up rwma borok kuno body check up khaiya, body check up khainani namani. Tei 7500 taka rwmani abo bo bono chana nwngnani naikhol khanani bagwi rwmani abo bo borokno thik khe treatment bo khaiya, chana nwngnani bo rwya, chamung bo thik khe rwya, bongno emne thumani jaga rok bo thik khe rwya, kaisa jaga o room o se 42 jona tei berama kwchwk twi kwchwrwi tono, deha rok bo pugui maya puk khe bo buo, deha kisa misa abo khe bo khunju rok abo jak khe bo buino khunju kubui rok phaijagwi haino burwi tongo. Bahan rok swkagwi chwrai rokno emon khe bui tongo, torture khainai, borok abono soijo khaiya wngwi nai, daily daily buo lengjak nugo, masa masa no khe salni wainwi waitham lengrwi buo, adha ghonta ghonta khe buo, adha ghonta waisa bukha hinkhe leng khe hai hai sijai twi lukhlai hai buphiro, obo hai khe chwrai rok torture kwbangma nugo, ah jaga se buo hinkhe borokno ah buphuru kuno camera kwrwi, je jaga o camera tongo ah jaga buya, alga jaga khe thangwi buyo, bongno bumani jaga kuno proof kwrwi, ar je jaga o borokni camera tong ah jaga o simi se borokni o staff room o ba baire aro simi se tongo. Borokni proof hinkhe tabuk chini chwrai to abono kirijagwi kharwi thangkha nok ah jagani, hinkhe tabuk nogo kebo sokpaiya kho, ani chwrai bo nogo sokpaiya kho. 17 tarikh, buya, buya, aunty, buya, nini nwsala hamkha, tabuk bo ba drugs naya bwla aunty, matro nwng rw phaimani kaham se, kuno bithi rwna nangya, bo tabuk chini dolo staff bo se tonwi tononi so. Yala ani bwsa je ang chamung rwmani machaya, ri kamung rwkhe bo abo staff room no ri kan phung chamung bo borok bebak chao, chariya khaniya mairum kolsa kwlai khe bo latha bari da sinini latha bai buphung, tokphung. Raidang aswk kotorma kotorma tongo, abo bai bui bahan swkagwi nai bebak muchwlwi rok sokri rok omotwi rok togwi nai kosom kosom khai tonbaikha, buino kislang bahan rok swkak bai paralysis khai tonbaikha kirijagwi. Hinkhe borok a dino hinkhe horo thwi tongmani se, a kisa light habwi tongphuru hinkhe ani chwrai kisa khorang khanakha hinkhe bo hoi thwino borok tamo drugs chai phai chok da nungwi phai aroni staff rok ba saimaya ta. Hinkhe chwrai rok bai kirijagwi naising, "Ei tamo abo tak phano thuya yang naisik," hinwi nai hinpo. Hinkhe nai hinwi mani o bini dolok sata ani bwchwrai to tak phano manjakya kho. Hinkhe sao mani se hai khe khaimani bai se buna nai phung khe chwrai rok bo kirijakmani bagwi nai jotono borok do daily se bujai tongma nugo hinkhe ba borokno romwi nai bui nai hai hai borokno torchak khe kharna bagwi nai phungsa phungni bui khari phaigana ta. Abo se borok hai hai thana o case rwi rwphio chwrai rok bagwi, chwrai rok to nijini jan bachina bagwi khainai bwle. Wani waitham bwchwrai tak phano aro lengjak tongkha, borok phunuk ala alka kaham no se phunuk ang tabuk. Norok thangwi check khainai di, joto chwrai no bujak aro torchak khainai khichlang simi kuinai di. Sudu khichlango simi se tei kunu dak kwrwi borok. Baksa himwi maya kwlaijak tongo. Abono norok tala rwjak khe tala bukhugwi ma nainai, phunuk ya khe joto chwrai no ma nainai. Obono nainai norok check up ma khainai tei ani chwrai manjak abono bo naitugwi kari ma rwnai. Nini chwrai ni mung khe tamo? Ani chwrai ni mung khe Aron Debbarma, tak phano manjakya bo. Bo din ni simi abo? 17 tarik ni, hinkhe borok to kwma khani sahariya, hinkhe ani buprangjwk khoroksa tongo, bini bo chwrai rijak, ang nijini tunui rwio bono aro hamu hinwi nai. Aboni mung khe Sukesh Debbarma. Tunui rimani bono swkang ani buprangjwk bwsano tunui rikha ta. Rimani pore hinkhe teini mas hinkhe ani bwsano 16 tarik o rwio ang. Bini bwsano hinkhe thangnai June mas ni ani 16 rwio, hinkhe bini khe May ni 14 tarik o rwio ta. Hinkhe rwphuru khe aphuru khe to kaham kaham khe ang teini June hinkhe July ni 17 o ang hai hai rang riphika. Aphuru khe ang naina hinwi malai phaiphuru kha. Phaikha hinkhe aphuru to malaino phaikha, hinkhe tei waisa malaikha, aphuru malai hinkhe 3 mas phuru hinkhe bupha accident wngwi tongwi ang doi malai malai hinkhe rang rimaya khe borok torture khaio, buo togo abo hai ta, chwrai rokno thik mote khaya, hinkhe chwrai rok bo jol jol hinkhe bujak daily se omo hai latha kotor kotor bai bujagwi tongo, togwi tongo, sa dehani bahan kagwi tongo, raidang mari rok tongo, hinkhe bahai tai bui samani tak phano ang ani bwsano to nukya kho, nogo bo sokpaiya kho bo kirimani. Hwno bui sao bongni aro chwng je soi rwmani abo chwng borok togwi buthar phano, jisu phano khai phano bongni kunu daityo kwrwi phung. Abono uthuka hinkhe je chwrai rok joto kharmani 18 jona aborok bebak tak phano kiri kharjak nogo sokpaiya kho. Norok khe bongno riphru je form nongno rwmani, a signature phuru nongno kagoj Borok chwngno pori riya, sudu rwdi aunty o jaga ha kok kha kwtwi kwtwi kintu borok bo pori khnaya, oro jaga rwdi, amtwi soi nango hwnwi simi se sao. O form no chwng tabuk withdraw khaina nangnai, hinkhe borok jephuru phano mankhe butharwi mano, borok chwngno manwi bo chwngno rwglak, borok teleng ulta torture khai butharwi mano. Tabuk je oro chwrai tongnai bujak tojak bongni bebak kok phwrwngwi bongni mote khe tonjak, borok kebo bujakya tojak torture khaijakya hwnwi sanai borok. Machaya manwngya hwnwi bo sagalak, abo hai khe class khai tongphu. Oro norok jodi no swngna muchukhe oro phaijak tongo chwrai rok kwbangma, borokno sai khna rwnai oroni khobor. Tabuk ani chwrai to manjaya kho, bo jaga tong, bo jaga cha, abo bo chwng saimaya kho, ani chwraino kari rwphainani nangnai abo tabuk. Norok nini chwrai kwmamani hai khe phai wngwi tongmani, thana rogo jara jano kha? Thana rogo ang to jano ya kho, hai phano borok no je borok se naitugwi kari rwnai rwnai hinwi sao, hinkhe ba miya bo call khai tongo. Abo se chwngno se ulta borok se mwsa bura no muichana phano, aunty nogo phaikhe chwraino jotono khaidi, hai khaidi, chwrairokno hai khe ta sikiridi hinwi sai tongo, hinkhe borok se phainai hinwi sai tongo, hinkhe naituknai chwng to joto daityo bongno se rwjak. Mas mas phaikhe hinkhe chwng bono 4500 khe rwo, borok se buma bupha, borok se bongni kotoibo joto naitugwi karinani, charanani, kharwnani borokni upor twi se borok se naitugwi rwphaina nango. Chwng borokno se yaphre rwio hamrwnani bagwi hinkhe chwng oroni daityo borokno se kaphaio hinkhe chwng bahai khe naituknai, hinkhe chwng naitukna thangkhe borok case rok rwnai kirijak khe borok se rwphaikhe rwphaikhe tini tini khana khana man ang borok thuma thuma tini 3 din wngkha aswk jora oro tokjago, oro bujago, oro kharo wngkha. A soi rok rwmani, a borokno bo chwng withdraw khainai muchugo ta hinkhe se chini bwsarok bo omo hai khobor rogo nukha hinkhe news rogo nukhe borok isa twi okhorwi rok phai mano ta borokni kirima rok bainai obo hai ta. Ar jodi nini sajla tabuk nogo sokpaiya, nwng tabuk tamo bo bai uansugwi tong? Ani sajla jodi sokpaiya hinkhe ang a center ni borokno chai jona tongo bumung, borokno mane naitugwi kari phanani maya khe bongni upor twi twi ba case khainani ba torture khainani ta iko ek number hinkhe o Banikanto khaju khajak, agi bo ek bata srwjak tongo. Borokni o center o twi phaikha hinkha hinkhe no ham tiphung, charamani nok haikhe chara tiphung, nok haikhe ton tiphung, kanmung chumung rw tiphung, ar phaikhe bebak ham tiphung hinwi nai ek bata sri rwo, kintu abo aroni chwrai ya, bong sabo, sabo tongo aro naikani aro naikani khantani Banikanto tongo, Banikanto Debbarma Sunta Murani, hinkhe tai kaisa Rahul tongo, abo hinkhe u Puskoni da Master Parinda Sido, hinkhe tai kaisa tongo, uko abo Pallab, abo hinkhe Khuwaini, abo tongo, borok se aroni joto kisu gunda ek number, dui number, tin number hinkhe borok gunda, borok tabuk u South ni boini hai gunda choli tongo borok ah jaga o. Aborokno no ani chwrai maya khe romnani ta bongni bagwi action khainani ta. Thana song to kunu phano action rwya. Aba tabuk u DM song hai song borok permission rwui nai ani bwsano naitugwi kari rwnani ta. Obono chwng naio ta tabuk request khaio ta. Norok tabuk jodi maya khe bwskango prosason thani norok tamo dabi naraknai? Maya hinkhe chwng chini chwraino kari phaidi ba maya hinkhe borokno chwng case rwnai ba je kunu mungsa khainai bongni upor twi chwng abo khainai tai daityo chini bwsa bujagwi thwikha ba tokjai thwikha je jogon kalai thwikha abo borokni upor twi no thangnai abo. O tabuk Banikanto, Rahul, Pallab o tin jonani upor o thangnai ta. Tei khoroksa tongo hwnma khe? Tei khoroksa tongo hwnmani khe bini bumung tamo singamo? Pogwi thangkha. O chinokni bumung mano. Mofis, Mofis. Tamo? Mofis. Ang bwsano ang bwsa bui leng rwjak na ta phuru ang to saimaya ang to kaham kaham da hinwi swnghoro hwnkhe kaham aunty boni bwsa fresh kaham fresh kaham hinwi saro hwnkhe ang naina thangkha ani aboni mas kakha hwnkhe no borok hwno der mas ni pore malai phaimaya hinwi hino der mas ni pore ang thangliya ani chamai songno rohorkha hwnkhe ani bwsarok rohorkha. Hwnkhe ang malai malai hwnkhe ang tabuk Hojigiri, Hojigiri ni dino ang thangkha. Abo si swkang paralysis kisa ethek jim jim wngjagwi tongo nini bwsa hamjagwi ang nai malai thangkha. Malai thangphuru ani bwsa phaikha tera tera khe himo yatherok pura dukhlaijak. Hwnkhe aro dukhlaijak borok hwno ano swngnani swkangno hapnani swkangno kok swngnani swkangno iko aswk kaham hamya khobor ta swngdi hinwi hino. Hwnkhe borok ani bwsano bahai khe phwrwngwi twi phaijak aswk kaham hamya ta swnglaidi ta salaidi hinwi. Hwnkhe ang thangkha ani bwsa hamya se hwnkhe ang thangkha borok bwsago hwnkhe thangmani ang hai bwkha mwktwi kalai phaikha. Hwnkhe boni yethe dukhlaijak tamo bahai wngkha salama yethe kisa jim jim wngo. Hwnkhe abo bo bwswk minute rok tongna kokma samani kisisano kokma saima phaikha ang. Hwnkhe chwng borok doctor phunukha hinwi sao Agartala o. Hwnkhe tabuk bithi charwi tono hinwi borok sao. Hwnkhe doctor phunukmani 2700 thangkha hinwi sao borok. Agartala ta doctor talang phunukmani. Phura phunukha sa emne? Phunukha hinwi phunukha phu. Hwnkhe phunukha hinwi bithi charwi tono hinwi hino. Hwnkhe aboni pore hamya ang hamya hospital o bhorti kalaijak. Aphuru borok ang hospital bhorti kalaijak phuru ani logi kephano kwrwi, ang ani bwsai bosari hamya, ani poribar kephano kwrwi, ang hospital saichung thangwi nai doctor rok naijagwi ang saline rijagwi ma tongkha. Aphuru borok ano phone khalaio, eko bos kwnwi to bithi paikha, eko tabuk bithi paina rang rwphaidi hinwi hino. Ang to sori hamya ta hospital se bhorti. Hinkhe ang norokni prescription kagoj rwphaidi, ang o Bisramganj o mankha hinkhe ang pai rohoran hinwi saka. Ang to hospital se saline rijagwi tongo, ang saline paikha hinkhe doctor thangwi ang bithi pai rohornai. O dogan thangwi hinwi samani. Hinkhe borok phailiya, hinkhe ani bwsa ani nokni borok bo kephano kwrwi, ang kagoj no nahar rwnani bo. Hinkhe borok phone khalai phiyokha ano. Hinkhe aunty o bithi to o jaga mangalak. Chwng Agartala ni twi phaiya no hinwi hinkhe rang le rang rohordi hinwi hinkhe nong to mas hisab ang rang rwi tong hwnkha hinkhe doctor khoros bithi khoros nong tang mas hisab se rwi tong hwnkha khe norok rang bai to phaikha di hinwi ang o kok saka. Hinkhe a kok sai paikha hinkhe hoji ang nogo phaikhe to borok bai kok sai tongo kaham no tong hamya no tong ani bwsa kaham hinwi mang sa oro borok kunu chinta khlaina kwrwi. Hinkhe hojigirini dino ang din kaham din ba ang le yang eko mungsa phalai kaham chawano, kaham tongano hwnwi ang hojigirini dino bazaro thangwi hati khalai ang yang nogo puja rok khalainai ang bwkha tongthokya songwi sugwi thangwi ang mai eko mairok muirok talang thangkha nok je chamung nung talang thangkha talang thangmani nogo phone khalai thangwi thango mane chwng phaina naio malai da mano hwnwi nai khe malai mano hwnwi sao hwnkhe malaina hwnwi thangkha ang chamung nung rwtwi thangmale khata phili naio borok. Hai, nwng ba ko a Banikanti aphuru, a center o ta quarter achukjak, Banikanti bo kok saka. A Banikanti hino, nong bo mas kai khna sa malai mani hini hino hwnkha. Tangwi mas ka khna bole din balok ma hai ma tongkha hini hwnkha. Hwnkha khata phili nya kya, khata phili phai khe, ko mas ni 3 tarikh o malaijak pung kang mas kaya ko hojigiri thangmani. Hai nini borok malai riya. Hinkhe tabo ang sari hamya ba malai thangano kisa phunuk di hini hwnkha ta. Ang se hi aunty kaham kaham fresh kaham fresh kaham. Kuno chinta ta khaidi, kun chinta khaidi hinkhe budbar dino hojigiri, busubar dino borok dugar swbai khari phaio. Ani bwsa tabo himi meya. Sori kaham fresh kaham hwnkha hinkhe bo tamoni yethe khorakha tabo himi phaiya khalai. Ani bwsa himi si maya. Haikhe himi phaiya ani bwsa. Hinkhe bo aswk kaham kaham ang jaga thangwi malaina thangkha. Borok tang kaham kaham hwnwi ano sa. O Banikanti aphuru ano malai riya o. Ani bwsani obostha nukha na bole, bumo hai obostha, ha? Ang bo ongno rang rohor tongo, mas masi 7,500 rang rohor tongo. Hinkhe ani bwsano hamya khalai di, chawi phan khadi nang bo ongno buri hinwi roho ang. Ang rang rohor tongna bole ang chaya nungya khalai nai, ha? Mai mui ri mani rok masa yang mani ma. Hinkhe mai mui ri khe bo borok 1 piece, 2 piece rok se kalai thangpu. Do, a masa ma ma nung mano tang saliya. Nongni bagwi ang hamya hinwi kaham khalaina bagwi se ang rimani. Nong tangwi ulta bui ba hamya khalai roho ani bwsarok. Nong bui ba tang hamya khalai roho. Ani bwsano tabuk kaham khalai ma rwnai. Ang joto kisu a jaga rang joma rwmani a rangno kiphilwi ma rwnai. Ani o chwng soi rimani. Aro ta aunty soi ridi ridi hinwi simi chwngno pori bo khwnaya, pori naidi hinwi riya. Haino rohodi, rohodi, sini somoi kwrwi, somoi kwrwi hinwi chwngno soita talang thangkha, chwng pori bo naijakya, a kagojno phirogwi ma rwnai, je ang rang rwmani, a rangno phirogwi ma rwnai, ani bwsano hamrwi ma rwnai, ani bwsa bobisot tamkha chai thanai, nukha nala ani bwsani bobisot borok tamkha chai thanai, ha, abo ang naio borokno. Nini sajalani mung? Bosco Debbarma. Tabuk bo bujakma rok boni condition rok bahai emne borok? Hamya, ekdom himwi si maya. Himwi maya bo, ete biya, o ko kisa kuchuk rok ni ongkhorwi mai mo, himwi mano, o ko romwi se ma kari lai bono. Twi kutung rok bai mask tukuri ma tono. Himwi maya amo hai o na? Himwi maya. Himwi maya. Hinkhe haini hai center ni adino ang horo phone khalkhe borok je haikhe phaikhe kano. Are nong tam borok haikhe yakwi rohorkha sala. Ha? Hini hinkha ang. Hinkhe chwng to yang kaham. Borok bo buma bupha bai sutur khalaina bagwi se borok bo talang bole. Ha? Bwsano haikhe bu hinkhe bwsa nokni borokno jolijak glak da? Haikhe burna bagwi da rohor hwn glak de ba bwsarok ba? Bwsa nogo phaikhe no jolijak phaikha. Bwsa bai kunu kok kwchang lam kwchang ang kwrwi aphuru. Hinkhe ang hinkha, hai hota cha jotono kirinai bole bihik bwsa phano kirinai, ang phano kirinai, bupha phano kirinai. Haikhe phaikhe phone khalai ma se, are tongara de ador khalai, tongara de ador khalai. Ani bwsano ang ador khalaini siya da? Ani bwsano ang ador khalaini siya da? Ani bwsani bagwi ang bwswk jan rwi tong sabo sinai abo. Ani bwsano ang hamjakma ang siya da, ang hamjakma kwrwi hinkhe ani bwsano ang pusi glak kumo. Abo eko ador khalai gari, ador khalai gari de. Hai hini hino. Ni bwsa sori se hamya hinkhe tamkhe dugar swkak khe habwi thangsa, swkak thangsa ani bwsa saichung khari phai. Ang walai khe borok bai. Aboni tan dino borok bai phone khalai ne. Tabo ani bwsano borokni bo ma nainai, hai se ani je rang rwmani ano kiphilwi Domok ma rwmarok sadi soi rwmarok, miya domok rwmani le. Miya bo borok domok rohoro challenge rwo, borok police tubui phaina, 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 police phaidi hini hinka, police tu phaidi, phaidi hini hinka borok. Pani najak. Phaidi. Hwnwi borokno ang haino hinjak phaidi. Challenge, borok challenge ri kok sao, eko chwng police twi phaina phaina hwnwi phaidi hwnwi hinka aphuru bongno. Okay, okay. Mo bo thaio? Mo eko Biragi Mura Gasoba hwnkhe Amtoli Gasoba hinjak ta, Biragi Mura para. Mung khe tamo sagra di? Ani bwsani bumung khe Bosku Debbarma. Hwnkhe ang hambai norok media rok bai ang kokma samani. Ani bwsa nisa romkha. Nisa romkha ang hamrwna bagwi ani nogo hamrwi maliya. Bo bo hamnani chesta naikhe hamwi maya. Hamwi maya hwnwi ang hamrwna hwnwi ang no rohoro bumano. Bumano chwng takhuk bukhuk jotono milino chwng rohorlaio. Hwnkhe chwng rohormani sote bono romri rohorkha. Romri rohormani tani dino hwnkhe no bwsa ba ani bwsa table phone chathwng kobor phone thwng ta ba ani bwsa. Ani bwsa wngna bole bo. Ang tani no bongno phone khalaikha ani bwsa bahai khe tong center phone khalaimani. Are aunty twi tukuri musuri se ari nai bongno muthwi tono hwnwi hino. Hwnkhe ang muthwi tono aunty sire kaham. Kaham, fresh kaham, fresh kaham, borok mohai khe mang sao. Hwnkhe mohai khe mang sama, ang to phone gono gono khalai tongo. Bwsa bole, bwsa salsa nok kwrwi khe se thwi mutwi thangya. Ha?